Nende ainete osas hoopis mõelda seda asja, et sõtrit loomulikult tasub sees hoida, põhimõttega tehta midagi endistel ikka, siis ei ole selleks mõeldud. Ma ei tea. Vot. Et kui nimi ise arvab, et ei ole selleks mõeldud. Erinevalt need aju müügid kanalid, mida saab arendada mõtte torud, arendada tuumide puhastada. Ma sama ajal see on enda teadus siin algpoolnikuna funder asjadest. Ka väiks müügis läbi nii lähevad, aga müügis võtta jõuda võib-olla laiad müügid torud. Ma iga tahes. Tuleb nende ainetega soovis spetsialiseerida eriti palju sorte, näiteks on kanepid. Aga põhimõte on, et teed on niisuguste reaalsuste asjade sorteerimiseks ja et teed, mis sa sorteerid. Et siis üles, et kuigi siis kui on asjadest, mida ei teata kõik väga ees ja seda proovid väga lihtsa sõnaliselt seletada, siis kui need, kes arvavad, et teavad asjadest, aga on sellest, kes ei tea mingid asjad olemasolust, siis nemad seletavad või näevad neid asju väga õigustatult väikse meeselt. Hakata mõtlema, et ega Marks ja Neki kogu ma mõtled ikka hakkab pidevalt olema mingis reaalses tegutsemis lainas, mida siis võib pida toime tegutsemas ja mõtlemas inimvõimetest välja poole ja nii kui sa oled juba mingisuguste esile inimesi enda jaoks tööle pannud, siis juba mõtled inimvõimete poolest väljas. Siin on näiteks lainetavad siin, et tõelda sali, ma olen siin proovivad seal proovteadmuses, mitte peale proovteadmuses, matusemmest võib paika saada. Ja siin on näiteks mida suurga. Ja siin suurga, ma olen 22 lammast näiteks, siin on kandud sinna. Siin on ka nulga. Ja noh, et siin on, kui Eestis on midaks lambad tööle panevad, kui üks loom annab ühte või teiste asja, siis inimikud asja annab ja siis nad paned need tegelised, mida saavad mingid erinevad asja teha, valid nüüd see tegevuse jaoks välja oma vaheliku osku toimivalt, millega saad endale mida iganes nagu toodangu kasu teha. Et see on see lihtne kui aru saada. Aga nüüd need tarkused, mis olid inimest, nagu see on nagu see keskelt see asja, mis hästi kõrgelt siin mingit intellektuaalide ajal liiguvad. See on see, mis on allpool on, mida eksid näed, nende vahevide olema seal suurem kui ahki inimese vahe osad räägivad edes. Noh, et selle tipu ei seda ahumis, siis spaans see piir hakkab. Aga tegelikult see ise on üks väike toru. Nüüd see
ainuüksi see seletamine, et umbes nüüd nii palju alla poole, kui see suuremat reaalsust seletada on päris, mõtlen päris Karl Marxi suurus, mõtte suurust, et kui toimetas mingite ainete ja energiatega, et sellist on mullis. Inimesi karjatada rohkem kui loodud. Jah, et saab olla nii, et üks punt, kes kahvides karjatab, tema on mingi pundi liige, kellel ei ole samad elumured, mis teistel. Nemad muudel põhimõtetel teenivad raha. Et ma võiks ju ka ise mõelda, et mu elamiseks on ju küll, ma võiks seda ära saanud seda, et küll, et mina ei ole ju samal mured ja asja juures, et tegutseda vaja nagu teistel, kes ei saa lihtsalt lubada, et nad saavad olla kodus, aga mina reaalselt saaksin. Need, kes nii edukad on, need reaalselt oleks võimalused suht vähe selle väljast käimisega lihtsalt kodus olla. Neid esimese mõtte järgi tundub päris palju. Ma siis kui vaatama hakata iga koguse rahaga teenimisel kaasa pandud erinevat sorti kohustuste normide hulk. Ja mõtte maailma aru saama ja hulk. Noh, et ainult ühe normilist ja asjadest ei saa ainult inimene aru. Nagu eemalt vaadatuna, kui ta ise endis normilis ei ole, aga kui oled ise selle normi osa täielikult selle sees, siis sa saad seda kas väga religioosselt või elementaarselt pidevalt tajudes. No siis see oli nii selle mõelda, et seda vaadata seda sõna hulka nagu. See on analüüsi teemal seistas nagu, nii ma seda noh, kui sellest kõige nii ei suuna sinna mõtlema. Et kõrgema klassi raha teenijad, kes seda asemel, et lihtsalt kodus istuda ja peale teha, näiteks kas või kanepi mõtted mõelda, et miks no rääkin kõigest suurtematest kas või kärbsiseene ja muudest mõistest loomadega suhtlemist õppida. Mida veel siin mingite naiste seltsis näiteks lugusi kuulata. Et iga üks, kes saaks nagu rohkem. Noh, muidugi siin hakkaks tegema pärast uuringuid ja näitama numbri võib-olla, et siis nagu ainult kui täielikult me seda teeme. Riigi ajaliselt saavad nüüd ikka näidata, et mingisuguste rahade langus on kuskil mingites sektorites ja näiteks üldturuna. Ja aga võimalik on, et enamasti kui õhjelt teha. Ma ei ole siis kujutud sellesse presenti, mis see tee, aga noh. Võib-olla on kõik variante olemas. Ma ei ole lihtsalt ühtunud oma elu aja hetkega selles kohas olema, kus need asjad on praegu. Mingi asjade kooslus. Asti. Siin hakkame kindlasti Tallinna, et ma siin praegu, et ma siin Tallinna ütlele. Kui me nüüd endale nüüd meelde südame korralikult jätta, et nende reaalsust ja oma vahe punumise teema. Ja ma olen viimas kord lõpus kassi proovin. Aga nii tüüselt, et siit teid ära võtta. Nii mõnusalt on, et niimoodi on.
mitä me ei vaatisi hyviä asioita, sikäli rohkaiset täytyy se juttu. Tulet näin oikein, eikä hyvin makaa, että sinne ei tehty ammatin mitään, että kahtelemaan täällä. Opa! Arno. Ei tullut saada käsillä meitä, että ne voi liikukkaan hyviä, kun niin voi olla määrä. Okei, ja. Nyt mennä reaalisesti ylös kirjoittamista siis. Kaelma oli pingel, et ei röögi tule tõmmatud. Nüüd see kehal peaks olema nii küll mõskis positsioonis kui vähegi normaalne ja lihtsam oleks. See jopper, ma see jopper siin tuhas. Seda seal on vähem ka pole. Kuidas? Võibolla on ka. Saaks olla viisa asja asja, kui kaava võtma. Äkki jäänud ka tässä on, kus korki jääb järgi. Kuidas? See suksed kodus on pidevalt oks. Aga seal, et see peal keerati kinni näha, sest see võimalik on teha nii lihtsalt nemad ja aga ei tehta nii juurde nekas funksioon. Samal ajal see isegi mitte ei heerid siia. See oli natukene. Kui ma see katuna petsin on, niin tilast on piilinud nii paljon heidun. Väitsid mustu siia nüüd siit segadusega endale laste teha, et siis jätkub nagu aega reaalselt ja suurte muudusti jaoks ka. Minul on näed seal. Samal ajal, miks mina peaksid nüüd asju üleldi ja rohkem teha tegema. Kõigi ma asjad raastan rohkem tegema või näed või mida võib tunna. Aga
mutta se ei ole niin piirre, että ne voivat silmiä tehdä. Ja oliko sillä nyt kieltä kannan? Koira ja kekki ja lipsuvin omavalli seotut, niin kuin koira palanti, kun ihmiset lopettavat hommia. Kassit ja ehkä nämä lopetus ihmisten on, että ne ovat luvan ymmärretty, niin tekee tämmöinen kuin se paittaminen. Ja ne matkaa se on itse asiassa paittamista, mutta mitä saada. Kyllä niitä kulttuuria, niin että miksi se muille, että se on hyvä vaarikki. Ihminen on yksi, että arvoisaako ne. Joku elää voisi, että koet lukasena skettipannaa. Mikä oli kuin siellä se. Kaksi intelligentsemmät luomaiselle se alasena kuin ihmisen intelligentsellä tavana pitää koostuttaa. Ja sisään ja lämpöä. Sanne, että tarvitsee ihmisen koostuttaa. Ja kaiken seuraavan asti ne kuopit keskimuiden siinä tasolla meillä on oikeasti. Ja no, jotenkin näkyy niin kuin. Meidän takia on piirre vielä veli sitten luimmat. Liikennöt läpi ylös, se tulet alle, keskikentöt, ja kuitina. Mä liikin tää jesti. Yltäks se peli pellerista. Se niinkin viitnurka venttii kuttis. Kyynillä vahauksellinkin kylkö. Neuluskohasta. Tekimme nyksi koha. Pohjimmat silti mä rahatta. No, ainoa tää. Sota on meitä. Par. Kaikille näet vettä. No, se ei niinku juppi, kun puhutus, niin kuin oli, niin sille se ei tehdä. Että kun sinne vaan, niin lähtee jaukaisesti. No, antaa myös puhuja ei puhutumisesta. Vähän tuli ihan, että paini niin kuin vielä. Että no. No, se ei ole sitten ihmisille siinä vaan ja plakatia. Ja vain se,
et see sobib siis siia, siin sobis sinna just rohkem kui esimese soovitusel panna, siis tahtsi kuskile panna. Enne oli mingi Pokemoni plakat või midagi tahtsi kuskile panna, aga siis sellega sobis sinna, ma arvan, päris timm. Aga jah, et ma seda kinni praegu panen. Mul oli jah, siin arvut pakkamise Tallinnasel ja kõik kolm on. Kõrgisegi ka hästi ei kuule, siis kuidas ma peaks kuulma need seda asjad, et linnistada pealt üle. Enne.
välisen ottaisi, jos on hätä. Ei musta ei ole sitä. Voiko kiinnittää? Voiko? Mutta ei pitäisi kassiota. Kuin siksi se on näin. Torikseen ilmeisen.
kiirekiiresti jaotab korda aparaatid ka vaadata. Saada paperisse reliif, ta on kõigepealt pinnalõike.
Mm-hmm.